and welcome to this special program today. We are at Lilongwe Hotel, and that is here at Sunbird. Thank you once again for coming through. My name is Ruth Kulaisi. The coming in of internet has been a blessing and a curse in many senses. Mass distribution of information and just exposure to information. We are at lockerheads because Zuma bezodi nkani zambili Zuma beza Anthu koma zambili mwaizoso Zuma kala zodi sinkani zoona, uncertified false information and news. And this trend has affected more than just the everyday person or politicians or people that live in the public eye. It has affected people that have their everyday lives as well. From a medical standpoint, today we're focusing on false news about HIV and AIDS on social media. And of course, we've been brought here by Pharmacy and Medicines Regulatory Authority and National AIDS Commission Malawi for a joint press briefing to deal and delve into the issue of spreading false news about HIV and AIDS. And just okay, Pakadari Banobo, what is the state of that issue in Malawi? Ndi Mr. Joseph Josiah Mwe Awujogera ku Pharmacy and Medicines Regulatory Authority. Please come join me. Kuti mwina mungo tu nigira pangono. Kunena kuti I was surprised myself. Kunena kuti we're having this conversation in 2024 when we look at issues surrounding stigma and zote, would have thought we've come far pankani ya HIV and AIDS, and also just the information. Kuma, what has the impact been coming in of the internet now on the health of those that are living with HIV and AIDS? Thank you very much for having me. Yes, indeed, we have internet in our midst, which the expectation would be people should use it responsibly to share information that is beneficial, information that is constructive, information which is going to help the other person receiving that kind of information. But then the reason we are here as the Pharmacy and Medicines Regulatory Authority, in collaboration with our colleagues, the National AIDS Commission, we are disturbed by the trend that is happening where people are spreading false information about HIV AIDS cure. People are claiming that they have permanent cure for HIV, and they're spreading such information, in the process deceiving people that are living with the virus, in the process maybe tempting them to abandon the medically acceptable treatment for HIV in preference of these false products, which if left unchecked, for us we see it as a timing bomb, because we end up in an environment where it's no longer, it's difficult to manage the issue of HIV and AIDS. So this is clearly something that we need to deal with urgency, especially for the lives of people are at risk if we do not deal with it promptly. Yes? That's very true. That's very true, because I can give you a scenario where someone is on antiretroviral treatment, the ARVs, which we know they work by suppressing the virus to the level where maybe the virus is manageable, the person is living a healthy life. But then after hearing these false claims, those people are forced to stop taking ARVs. Okay, they stop taking ARVs, they go for these false products. What will happen? We'll end up in a situation where the virus becomes or generates into resistant strains which are difficult to manage, and there are risks even including death to this person who has abandoned ARV treatment. So clearly this is an issue that you are dealing with now. Because I understand that you will be leading the conversation inside. So thank you very much for your time. And of course, Kwanza Tugunyumba, just to give you
of the notable facts bankani yomwe imerugambiana pakadali pano. Malawi has achieved the treatment targets of 95, 95, 95 with the current progress at 95, 95, 95. Ndedu kuchita bwino pankani ngati imene komanoti kamaona ndiza false information. Clearly that takes us back when we're looking at staying and maintaining my achievements. Chinanso nchonena kuti female sex workers, drug addicts who use injections, and homosexual men are also the most affected. And another fact is the HIV prevalence rate for sexually active population of age ranging 15 to 49 years is at 6.7%. Chomali's maintaining underage children on ART is still a challenge, and there are 991,000 people, a little bit over that, living with HIV in Malawi. So with that, allow me to take you into the room. Let's have a look at what our friends have to say on this issue. Good morning, everyone. Welcome to Sunbelt Lilongo Hotel, where the Pharmacy and Medicines Regulatory Authority, in collaboration with the National AIDS Commission, we are convening this press conference to talk about an issue that is trending on social media, but it has an impact threatening the fight against HIV and AIDS. The Director General of Pharmacy and Medicines Regulatory Authority, Mr. Mpaso Kawaye, the Chief Executive Officer for the National AIDS Commission, Dr. Beatrice Manje, the Chief Medicine Inspector, Mrs. Chrise Churu from Pharmacy and Medicines Regulatory Authority, and we have the National Coordinator of the Youth Living with HIV and AIDS, Miss Elena Mwasinga. Colleagues from the media, once again, welcome. Before we start our program this morning, may I invite a volunteer to give us an opening prayer. A volunteer, please. Let us pray. We humbly come before you, Heavenly Father, this morning with thanksgiving and praise in our hearts for the gift of life you've given to each one of us gathered in this room. As we are in this room, we pray for your presence and guidance so that the function should be guided by you. We pray, Lord God Almighty, that you instill knowledge and wisdom to the speakers of today so that the information which you want to pass to the population should be delivered accordingly. We commit this meeting into your hands through the mighty name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Zikomo kwambiri chifukwa cha pemphero limenelo. Ndikulandireninso kuno ku Lilongwe Hotel kumene bungwe la Pharmacy and Medicines Regulatory Authority PMRA komanso anzathu a National AIDS Commission tilipo mpano kuti tiyankhule ndi Amalawi pa mchitidwe umene wakula umene ukupereka chiopsezo ku ntchito yolimbana ndi HIV komanso AIDS. Tidziwane kuti mwina ku high table ku adziwe kuti kodi nyumba zolutsira mawu zimene zili muno ndi ziti, komanso kuti tikuonesereni kuti kusogoloku kuli ndani. So we'll do self introductions. We'll start with colleagues from the media. Thereafter I will introduce the high table. My name is Joseph Josiah, Public Relations Officer for Pharmacy and Medicines Regulatory Authority. I will be joined by my colleague Francis Mabedi, who is acting
Public Relations Officer for the National AIDS Commission. So let's start from this end. My name is Joseph Zimene. I'm Medicine Inspection Officer. Good morning. My name is Edwin Chipara, working with the PMRA as Head of Registration Department. Thank you. Good morning. I'm Anderson Dalama from Pharmacy and Medicines Regulatory Authority. Good morning. My name is Elias Jasukwa, working with National AIDS Commission as HIV Prevention and Management Officer. Good morning, everyone. My name's Violet Lindwe Banda. I work with Y Plus as Communications Officer. I'm Fazila Tembo, Nyasa Times reporter. My name is Kasim Aubi, reporter from Zodiac. My name is Martin Kamalaike, reporter for Africa Brief. Good morning, my name is John Jana from National AIDS Commission. I'm Flora Myros from Zodiac. Good morning, my name is Malenga Chienda Times. Good morning, my name is Hastings Como from MBC. Good morning, my name is Margaret Mabando, a reporter from MBC. Good morning, my name is Kondwani Magombo from Malawi News Agency. Good morning, my name is Precious Katema from EGFM. I'm Christopher Gamanga for Voice of Livingstone. I am Ephraim Makawa from Radio Maria. I'm George Singini from Nation Publications. Now, Ms. Wajangaliba TV. Good morning, I'm Dupimba from Zodiac. Good morning, I'm Derek Antenje representing the Malawi Post Online. Good morning, my name is Gift Tembo from Beyond FM. My name is Bright Londa from Transworld Radio. Good morning, my name is Jisomo Jungwaru from PLFM. Good morning, my name is Ruth Kulaisi, Zodiac. And the rest of the team here from Zodiac as well. Thank you. Salma Gwedeza from the Ministry of Information and Digitization. Jacqueline Saidi, Lunta TV. Good morning, my name is Michael Chimwaza from National AIDS Commission. Good morning, I'm Robert Chandilila from Blantyre Synod Radio. Good morning, my name is Rebecca Chimchega from Times Group. Good morning, I am Demetria Banda from Police FM. Good morning, I'm Costas Kantemen from Police FM. Good morning, I'm Carol Chalila, Angaliba TV. Good morning, I'm Kenson McLeod from Timen. Good morning, this is Lapizio Yohane from Radio ABC. I'm Stella Singini from Malawi News Agency. Thank you very much for those introductions. Let me introduce the high table, especially on the PMRA side. On my immediate left, we have Mrs. Krise Churu, who is the Chief Medicine Inspector. Just wave a hand. Thank you very much. Next to her is the Director General of Pharmacy and Medicines Regulatory Authority, Mr. Mpaso Kawai. Let me now hand over to Francis to introduce the team from NAC. Francis. Thank you so much, colleague. All protocol was observed. My humble duty is also to introduce the high table from representing National AIDS Commission. We have the Chief Executive Officer for NAC,
Dr. Beatrice Madanja. You may also just raise your hand, madam. Thank you. Then we have Miss Edna Mwansinga, the National Coordinator for young people living with HIV in Malawi. You also raise your hand. Thank you so much. Then our program, we'll try to make it as expressive as possible. So we'll try as much as possible to use 2 languages, Chichewa and English. So feel free to use any of the said languages. Modi nthawi ino, mosataya nthawi kwambiri, ndi apempha Chief Executive Officer bungwe la National AIDS Commission to read the statement, but I will in English. Thereafter, we'll have Mr. Mpatso Kawaye, the DG for PMRA. Amene atiwerengere statement yomweyo koma Chichewa cholinga yona kuti ndi anthu ambiri osiyana-siyana amene akutimvera komanso akutisatira komanso akutionera nthawi ino ya mamawa kuti athe kusatira bwinobwino. Nde mosandaya nthawi madamu ndikupaseni microphone kuti muyambe kuwerenga statement imene. Distinguished members of the press here present, fellow Malawians listening to this press briefing, wherever you are, all protocols observed, good morning. This is a joint statement on increasing spread of false social media claims about HIV and AIDS cure. As National AIDS Commission, NAC, and Pharmacy and Medicines Regulatory Authority, PMRA, pursuant to our mandates under the HIV and AIDS Prevention and Management Act number 9 of 2018 and the PMRA Act number 9 of 2019, respectively, we have noted with concern the increased spread of false, inaccurate, and misleading information on HIV treatment, often circulated on social media platforms such as TikTok, Facebook, and WhatsApp. Recent joint investigations by NAC and PMRA, in collaboration with Malawi Police Service, have uncovered a disturbing trend where some Mora HIV cure, falsely claimed to be permanent cure for HIV and AIDS. These fake products are then sold to unsuspecting people living with HIV at exorbitant prices, ranging from 90,000 kwacha to 260,000 kwacha per purported dose. Such deceitful adverts, if shared and believed, have the potential to foster an environment that endangers the lives of many people living with HIV. On 13th March this year, the Mangochi Magistrates Court fined 2 women to pay 2.5 on TikTok as Gamora HIV cure or vaccine. The 2 convicts were purchasing the gentamicin injection from pharmacies, removing original tablet labels and replacing them with counterfeit Gamora label. The Mwanza Magistrates Court sentenced a 32-year-old man to 15 months in jail for advertising unknown tablet medicines as Gamora HIV cure. A 3rd case is pending in court in Zomba, where a suspect is answering similar charges. The NAC and PMRA are reminding the public that there's still no cure for HIV infection. The currently available HIV treatment involves taking highly effective antiretroviral drugs, also known as ARVs, that work by controlling replication of the virus in the bodies of those that have been tested HIV positive.
The public should note that taking the ARVs consistently leads to viral suppression to a level that facilities after being exposed to their falsely claimed HIV and AIDS cure products. The public, in particular people living with HIV and our ARVs, are hereby cautioned against being deceived by the negative HIV test result after consumption of products other than ARVs. The public is further being reminded that the ultimate result of taking the prescribed HIV treatment consistently is to promote viral suppression. This does not mean that the HIV has been cured, but rather that the person has achieved the desired treatment outcome, ultimately leading to healthy life and reduced transmission rate of the virus. People living with HIV are advised to remain vigilant and always consult a qualified healthcare professional who can assess their condition, prescribe appropriate medication, and provide guidance on its safe use. Taking medication without a prescription can pose several health risks, including harmful side effects or ineffective treatment due to incorrect dosage or wrong medication, potential harmful drug interactions, among other effects. The malpractice, in addition to posing serious harm to the public, also has the potential to undermine the efforts of legitimate healthcare providers and regulatory agencies to ensure the safety, efficacy, and quality of medicines for all people, citizens, and every resident in Malawi. Specifically, the illicit business has brought about the following challenges. 1, clients are being administered wrong medication that does not match their condition, potentially leading to serious health issues, including death. Secondly, clients on ART are being tempted to stop ARV treatment with the impression that they have found a permanent HIV cure. This may result in resistant strains of HIV virus being developed, which are difficult and expensive to treat. Infections caused by resistant HIV viruses not only pose a significant threat to individual health, but also carry a risk of transmitting the resistant viruses to others. If left unchecked, these resistant strains can spread rapidly, leading to a broader public health crisis. When contracted, these infections fail to respond to standard treatment, resulting in prolonged illness, increased healthcare costs due to the need for expensive alternative regimens, and a significantly higher risk of death. Thirdly, due to the adverse storage environment of heat and moisture that these drugs are exposed to, the drugs may expire before their indicated expiry date. Expired medicines are potential poisons that may trigger very serious reactions that can be fatal to human life. Considering that HIV and AIDS usually attract stigma, chances that some clients, particularly those using the injectable version of the said Gamora HIV cure, self-inject or use of unskilled self-injection or use of unskilled people to inject them for fear of being known that they have the virus, and as such they may paralyze their bodies due to damaged nerves. Further, unskilled injection practices and disposal of sharps may propagate further transmission of HIV.
The NAC and PMRA are therefore warning the public that it is an offense under Section 25 of the HIV and AIDS Prevention and Management Act to proclaim or publish misleading, false, or inaccurate information concerning HIV and AIDS. Similarly, it is also an offense under Section 98 of the PMRA Act to manufacture, import, assemble, dispense, sell any medicinal product or medical device which is falsified or substandard. The NAC and PMRA, in liaison with other regulatory bodies such as Malawi Communications Regulatory Authority (MACRA) and Malawi Police Service, will pursue all cases of false, inaccurate, and misleading information on HIV and AIDS, and will bring all the perpetrators to book. Anyone with information regarding illegal sale or distribution of falsified medicines is encouraged to report to the two institutions or to police for action. The public is further implored to ensure that they are not lured in any way by the sensationalized adverts on HIV and AIDS issues. Together, we can end this malpractice as we strive to end AIDS as a public health threat by the year 2030 and beyond. Thank you for your attention. May God bless you all. Thank you. Tsopano tiwerengaso uthengawu mchichewa. Atulankhani athu nonse amene mwafika pano, azimayi ndi azibambo, amalawi tonse amene mukutionera. Ife ya PMRA mogwirizana ndi ya National AIDS Commission NAC tadza ndi uthenga omwe mutu wake ukuti kuchuluka kwa mchitidwe ofalitsa mauthenga abodza okhudza mankhwala a HIV ndi AIDS m'masamba a Anchezo. Mabungwe a National AIDS Commission ndi Pharmacy and Medicines Regulatory Authority adapatsidwa mphamvu ndi malamulo owunika ndi kuvomereza mauthenga okhudza matenda a AIDS, komanso kuonetsetsa kuti mankhwala achipatala, mankhwala azitsamba ndi zakudya kapena zakumwa zimene zili mgulu la mankhwala ndi zabwino, zotetezeka ndi zogwira ntchito bwino, komanso kuti malamulo okhudza ntchito za mankhwala akutsatidwa. Mabungwewa ndi okhumudwa ndi kufala kwa mchitidwe omwe anthu ena akuchita pofalitsa mauthenga abodza okhudza matenda a AIDS kudzera masamba a Anchezo monga TikTok, Facebook komanso WhatsApp. Kafukufuku waposachedwa yemwe mabungwe a NAC ndi PMRA mogwirizana ndi nthambi ya polisi achita, kwapeza kuti pali akamberembere ena omwe akumagula mankhwala odziwika m'mafamasi, kumatula kuchotsa zolembedwa za pa mankhwalawo ndi kumata masitika olemba kuti Gamora, kenake nkuyamba kutsatsa mankhwalawo nkumauza anthu kuti ndikatemera wa mankhwala omwe amapheratu HIV. Mankhwala achinyengowa akumagulitsa pa mtengo wapakati pa 90,000 kwacha ndi 260,000 kwacha. Dziwani kuti mauthenga achinyengowa ali ndi kuthekera koyika miyoyo ya anthu ochuluka omwe ali ndi HIV pa chiopsezo. Pa 13 March chaka chino, bwalo la magistrate ku Mangochi lidapeza amayi awiri olakwa ndi kuwalipitsa chindapusa cha ndalama zokwanira pafupifupi 2.5 million kwacha aliyense pa mlandu ogulitsa mankhwala a Jekesen a gentamicin omwe amati ndikatemera wa Gamora.
yemwe amapheratu HIV. Amayiwa amagula gentamiciniyo kuma pharmacy kufufuta malemba kenako ndikumata mawu olemba kuti gamola vaccine yemwe amagulitsa kwa anthu omwe ali ndi HIV pa mtengo pakati pa 90,000 kwacha ndi 120,000 kwacha mu mulingo wati mabotolo titatu. Ndipo pa 13 June chaka chomwe chino bwalo la magistrate kumwanza lidalamula bambo wina wa zaka 32 kukakhala ku ndende kwa miyezi 15 15 pa mlandu wogulitsa mankhwala amapilisi odziwika omwenso amati ndi gamola ochiza HIV. Mlandu wina ukupitilira ku bwalo la magistrate kuzomba komwe mnyamata wina yemwe ndi ophunzira pa skulu ya ukachenjede ya University ya Malawi akuyankha mlandu ngati omwewu. Mabungwe ANAC ndi PMRA akukumbutsa anthu onse kuti pakadali pano mankhwala HIV sadapezekebe. Mankhwala omwe alipo ndi aja ama ARV omwe amathandiza kuti HIV isachulukane mthupi mwa munthu yemwe ali nayo. Dziwani kuti kumwa ma ARV mwanondomeko kumachepetsa chiwerengero cha HIV kufika pa mlingo wakuti nthawi zina osapezekanso pamene munthu apita kokayezetsa HIV ku chipatala. Anthu ena akumatenga zotsatirazi ngati umboni wosonyeza kuti munthu wachira ku HIV pambuyo pakugwiritsa ntchito mankhwala achinyengo a gamora. Anthu makamaka omwe ali pa ma ARV akuchenjezedwa kuti asanamizidwe kuti kutsika kwa chiwerengero kapena kusapezeka kumene kwa HIV mthupi mwawo ndi kamba ka mankhwala achinyengowa. Ndi ma ARV okha omwe amatsitsa chiwerengero cha HIV zomwe zimathandizira kuti munthu akhale ndi moyo wa thanzi komanso kuti asapatsire ena. Mabungwe awiriwa akupempha anthu omwe ali ndi HIV kuti akhale ochilimika ndi kuonetsetsa kuti akumafunsa uphungu wa chipatala nthawi zonse, kuti alandire mankhwala oyenera komanso kupatsidwa malangizo akagwiritsidwe ntchito ka mankhwala kotetezeka. Kumwa mankhwala mosatsatira uphungu wa chipatala kumadzetsa mavuto osiyanasiyana monga kugwiritsa ntchito mankhwala osagwirizana ndi matenda omwe munthu ali nawo. Pambali pakuti mchitidwe ogulitsa mankhwala achinyengowa akuyika miyoyo ya anthu pa chiopsezo, mchitidwewu ukusokonezanso ntchito yabwino yomwe achipatala komanso mabungwe a boma akugwira yoteteza umoyo wa Malawi poonetsetsa kuti mankhwala omwe akupezeka mdziko muno ndi abwino, otetezeka ndi ogwira ntchito bwino. Awa ndi ena mwa mavuto omwe amabwera chifukwa cha mchitidwe ogulitsa mankhwala achinyengowa. 1. Anthu akupatsidwa mankhwala osagwirizana ndi matenda awo zomwe zitha kudzetsa mavuto osaneneka kuphatikizapo imfa. 2. Anthu omwe ali pa mankhwala ama ARV akusiyira mankhwala pa njira pomaganiza kuti apeza mankhwala ena omwe ali ndi kuthekera kopheratu HIV. Izi zitha kubweretsa mtundu wa HIV osamva mankhwala zomwe mapeto ake ndi kuluza miyoyo. 3. Mankhwala ogulitsidwa mwa chinyengowa akumatha mphamvu nthawi yawo isanakwane chifukwa choti amasungidwa malo osayenera kusunga mankhwala. Dziwani kuti mankhwala omwe atha mphamvu amatha kusanduka poison yemwe akhoza kudzetsa matenda ena oopsa kapenanso imfa.
komanso pozindikira kuti HIV imadzetsa kusalana, anthu omwe akumagula gamora obaya akumazibaya okha majekeseni kapena kuuza ena omwe alibe ukadaulo wa chipatala kuti awabaye poopa kuti angadziwike kuti ali ndi HIV. Izi zili ndi kuthekera kobweretsa mavuto monga kufa kwa ziwalo kamba kozibaya mitsempha yolakwika. Kuonjezera apo palinso chiopsezo chakupitilira kufala kwa HIV kamba kakuti majekeseni omwe anthuwa agwiritsa kale ntchito amatayidwa paliponse posasata ndondomeko yoyenera. Choncho mabungwe a NAC ndi PMRA akuchenjeza anthu onse kuti kufalitsa uthenga wabodza okhuza HIV ndi AIDS ndi mlandu malinga ndi gawo 25 la malamulo a bungwe la NAC, komanso malinga ndi gawo 98 la malamulo a bungwe la PMRA. Aliyense opezeka kupanga kuyitanitsa kuchokera kunja kapena kugulitsa mankhwala achinyengo akupalamula milandu. Mabungwewa apitirira kugwira ntchito ndi nthambi zina za boma monga Malawi Communications Regulatory Agency MACRA, komanso apolisi ndi cholinga chakuti milandu yonse yokhudza kugulitsa mankhwala abodza ochiza HIV kuphatikizapo agamola ifufuzidwe ndipo onse omwe akuchita izi agwidwe ndi kuzengedwa mlandu. Aliyense yemwe akudziwa omwe akupanga mchitidweyo kapena mchitidwe uliwonse ogulitsa mankhwala mwachinyengo atsine khutu mabungwe a NAC ndi PMRA kapena akanene ku polisi. Mukafuna kumva zambiri za nkhaniyi, funsani mkulu ofalitsa nkhani ku bungwe la PMRA pa 0885313011 kapena mkulu ofalitsa nkhani za bungwe la NAC pa 0999331716. Pomaliza penipeni tikukumemani a Malawi kuti tiyeni tonse tigwirane manja kuthana ndi mchitidwewu. Mchitidwe ofalitsa mauthenga abodza okhuza HIV ndi AIDS potsina khutu a PMRA ndi NAC, komanso tiyeni nthawi zonse amene tifuna tiulutse mauthenga a mankhwala tipereke kaye mauthenga awa ku PMRA kuti tiwaunike tisanapereke chilolezo. Tikuthokozeni nonse pomvetsera uthengawo mwachidwi. Zikomo. Zikomo kwambiri Chief Executive Officer athu Dr. Madanje, Director General Bambo Kawaye, Chief Medicine Inspector. Nthawi ino mundilole kuti ndipaseko nzanga Elina kuti mwina mwake angopereka comment mwachidule ngati iwo amodzi amene amathandizira pa ntchito yolimbana ndi HIV mdziko lathu lino la Malawi. Na Elina ngoyankhako mwachidule pang'ono either in English or Chichewa. So all protocols are observed. So the surging information circulating social media pose really a significant threat. We're talking about people living with HIV, but we also have to single out young people living with HIV. We understand young people are the highest consumers of social media information, and they spend majority of their hours on social media. So young people are also the vulnerable groups in terms of HIV. So we're looking at high infections among young people, and this false information about cure affects their adherence already. So we're looking at young people looking for hope and solutions, and by end of the day they're not adhering, and this affects the viral load. If the viral load is high, we're also looking at more new HIV infections.
Malawi has made significant strides in combating HIV and efforts in terms of prevention, treatment, and education, which we have also seen reductions in new HIV infections. So we can't have misinformation affecting the strides that also that have already been made. The HIV Prevention Act, I think was already mentioned under Section 25, is designed to ensure that there is accurate information about HIV prevention and treatment is disseminated. And social media are very key platforms to ensure that that is done. So we are calling upon young people and all Malawians to make sure that we are critical analysts when we're dealing with information on media, making sure that we verify the sources. We already have got reliable sources in terms of accessing HIV information. We can look at NAC, National AIDS Commission pages, UNAIDS, and other reliable stakeholders and organizations that provide comprehensive and correct information. We have to ensure that information that is wrong can affectly and also impact the lives of people living with HIV. So this is a call to everyone to ensure that we're disseminating, and whenever we see unreliable information, we also have to report that as already stated. So this is a cry, and this is also a prompt to ensure that we're working together towards ensuring safe information and towards ending HIV. Thank you. Zikomo kwambiri Elina iye amangopherapo mphongo kupereka comment una kuti akuyimirira achinyamata amene alipo ochuluka mdziko muno, ndipo achinyamata amenewa masiku anowa akakhala kuti akupeza nkhani zawo amazipeza pa social media. Ndiye nkhani zolakwika za pa social media akakhala kuti angozitenga kumazisatira zili ndi kuipa pa umoyo wawo, akulimbikisaso kwambiri achinyamata amene ali ndi HIV kuti uthenga uliwonse oyenerera okhuzana ndi HIV uzikhala kuti ausimikiza bwinobwino kuchokera ku oyenerera kupereka uthenga umenewo asanayambe kugwiritsa ntchito, chifukwa anenapo una kuti ku social media pamenepa pali kuthekera kuona kuti mauthenga amene akunenedwa awa akhuzaso kwambiri iwo achinyamata, chifukwa chona kuti amafuna thandizo la changu kapena la pompo kuti athandizike mwachangu ndi anthu achinyengo, ndipo akuwauza achinyamata kuti asakhulupirire anthu ngati amenewa, akuyenera kuna kuti azisatira zimene aboma akumatha kupereka ngati mauthenga kuti miyoyo yawo ikhale yotetezeka. Nthawi ino ndizaperekano kwa nzanga Josaya kuti atitengere gawo lachiwiri mwina limenenso likhale lomaliza. Zikomo kwambiri. Sopano tipereke bwaloli kwa anzathu olemba nkhani kuti mwina muli ndi mafunso awiri atatu mwafunse akuluakulu athu amene ali kutsogoloko. Koma ndimafuna mwina tisanatsegule bwaloli, naona comment pena pake. Ndinaona comment pena pake amanena kuti inuyo a PMRA komanso anaki mwina simukufuna kungovomereza chabe kuti kunjaku kuli mankhwala ochiza HIV. Nde mwina mutha kuyamba ndi kupanga comment pa such a comment saying NAC and PMRA just don't want to accept or concede that we have a permanent HIV cure out there. Titenga mafunso atatu in the first round, kenaka tizaperekaso mpata mwina wa mafunso enanso atatu. So ngati muli ndi funso mungokweza mkono tikupaseni microphone, muzipanga introduce dzina lanu komanso media house kumene mukuchokera, kenaka mufunsa funso lanu. Thank you so much.
My name is Derek Antenje, representing the Malawi Post Online. I'll ask my question in Chichewa. Ningofuna ndimvetsetse mwanena kuti anthu akumachosa mastika pa gentamicin and ndi mabodolo ena. Tinene kuti mankhwala agamulawa ndi HIV eni kuti anthu azitha kumachosa stikayo ndi kuyika stika ina kumaonetsa anthu kuti gamulawo ndi mankhwala HIV. Thank you. Robert Chandilila from Blantyre Synod Radio. I just wanted to find out on why you have taken so long to come up with this strategy to control those people that are using certified drugs, because it's like people started this some time back, some years ago, but now you are coming up with this strategy right now. Number two, there are some people that are using traditional medicine, which is different from Gamora. Are you only stick to Gamora, or you also have some steps to control those people that are using some other traditional drugs? Thank you. Tinanga ndi Rebecca Chincheka ku Times. Ndimafuna ndifunso nena kuti anthu amene munawapeza kugulitsa mankhwala amene munapanga nawo yani, ndipo zili pati, chifukwa choti tinamva masiku apita kuti anagwidwa komano sikuoneka kuti mlandu unatha uli pati kukhotiko. Ndiye ndifuna tifunso kuti mupangapo chani makamaka kuti mwina anthu amene wawo agwidwe, chifukwa choti mwina akuononga miyoyo ya anthu. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Kasimu Aubi kuchoka ku wireless ndi television ya Zodiac. Of course mafunso ena amene ndimafuna ndifunse have been asked by my colleagues, koma kwambiri ndimafuna mwina akuluakulu athu mutatitambasulira komanso mungotipatsa update kuti kumbali ya research imene ikuchitika both local and international yokhudza mankhwala a HIV, kuti panopa what's the latest mwina imene ilipo, chifukwa zambiri zikukambidwadi kuti ma studies akhala kuchitika, koma mwina what's the latest imene mwina mukuidziwa imene mungathe kugawana nafe. Chachiwiri, ku Malawi kuno tinauzidwa pakati apo kuti pali ndondomeko imene ma institutions of higher learning athu akupanga makamaka kufufuza kuthekera kwa mankhwala ena achikuda azitsamba amene timagwiritsa ntchito kumbudziko kuno, kuti mwina titha kumathandizira kupanga kiyo matenda osiyanasiyana ena nkati mwina zikhudzaso ku mbali ya HIV, kuti mwina do we have any update pa nkhani imeneyo? Zikomo. Zikomo kwambiri. Tipereke mpata kwa akuluakulu athu kuti ayankhe mafunso amene afunsidwa ndi ochulukirapo. Ndiye tipereke mpata DG PMRA, CEO NAC, komanso abwera ndi akuluakulu ena kuchokera ku ma institutions awiri amenewa, ndiye mwina ndiganiza kuti athaso kupereka mpata kuti athandizire kuyankha mafunso amene afunsidwa. Thank you, DG. Zikomo kwambiri chifukwa cha mafunso onse. Ndiyankhapo mwina awiri okha, enawo ndisira anzathu ku PMRA kuti ayambe, chifukwa zinayi zokhudzana kwambiri ndi kuti mankhwala amatani ozizitani. So funso lomwe ndifuna ndiyambe kuyankhapo ndi la why has it taken so long to control this? Kuyankha kwake ndikonena kuti tikudziwa kuti akti imene apereka mphamvu ku bungwe la NAC komanso akti imene apereka mphamvu ku bungwe la PMRA zinasindikizidwa 2018 ndi 2019, koma pakati pa zaka 2020 kufikira mwina 2023 tinali pakalikiliki owadziwitsa anthu zimene zili mkati mwa malamulowa. Sikuti pamene tikupereka press briefing now ndiye kuti sitimapangapo chilichonse. Monga kunaki tinatanthauzira from chizungu kupita muzilankhulo zitatu. Pali lamulo limeneli la muchichewa, la muchitumbuka komanso mu chiyawo.
cholinga chokuti anthu adziwe zimene zili mmenemo. Chifukwa tikhoza kuthamanga kukamanga anthu, koma ngati anthu sakudziwa zili mmenemo, ndiyo tsiku lilonse tizikhati kumanga anthu. Cholinga chake chenicheni tifalitse uthenga anthu adziwe zoyenera kuchita ndi ziti. Ndipo tikupempha ndithu kuti pamene tikunena zimenezi tikhalenso tikuwadziwitsa anthu kuti izi ndi zolakwika, izi ndi zotsutsana ndi lamulo. Maboma onse tinapitako ndi mauthenga amenewa ndi kuphunzitsa anthu. Ndipo ngati panopo taona kuti milanduyi ikuchuluka nchifukwa chakuti anthu amene anaphunzitsidwawa ayamba kuulula zimene zikuchitika kunjaku. Funso lina ndimafuna ndiyankhepo pa research kapena kafukufuku amene akukamba za HIV cure alipotani. Pakali pano dziko lonse lapansi globally ngakhale ku Malawi kuno palibe kafukufuku amene anatsindikizika kunena kuti wapeza mankhwala ochiza HIV kapena katemera othandiza HIV. Makafukufuku amene amachitika maiko osiyanasiyana ena analekezedwera panjira chifukwa anaonetsa kuti alibe phindu lake. Nde pakali pano tilibe ndithu kafukufuku wa mankhwala amatenga ma stage osiyanasiyana ndi silaso PMRA kuti atithandize kuti amadziwa bwanji kuti mankhwala awawa ndi othandiza anthu ayambe kugwiritsa ntchito. Koma pakali pano chimene tingadziwa Malawi onse angadziwe kulibe kafukufuku amene anaonetsa mankhwala ochiza kapena kutheratu kuthetsa HIV mthupi la munthu. Ma ARV amene timapereka ndothandiza kupanga control kuchuluka kwa HIV muthupi. Kusonyeza kuti HIV khoza kukhalamo koma ikhale kuti yagona, yafatsa, yamyata. Kusonyeza kuti si kupangitsanso kuti munthu azidwaladwala, munthu akhalebe wathanzi chifukwa chokuti akumwa mankhwala amenewa, koma si kuti yata. Kusonyeza kuti akasiya kumwa mankhwalawa HIV ja imadzukanso ndi yambaso kuchulukana munthu nkudwala nkumapatsira ena komanso osakhala ndi mphamvu osakhala wachitukuko. Zikomo kwambiri. Tathokoza CEO NAC. I'll address mafunso awiri ndifunsaso anzanga ku PMRA kuti atrepo ndemanga pa mafunso ena. Choyamba funso mena funso kodi isn't gamorayo mankhwala di HIV? It is exactly why we are here, is to address that question as an example as Ms. Majitika. If I'm press statement meta werenga tumafuna tisonyeze kuti anthu amene akugulitsa gamola are involved in a criminal enterprise. Criminal enterprise yake pang'ono tayinusula mu statement yathu kuti anthu amene wawo zimene anaganiza kuti sitingasokoneze anthu kumakagula mankhwala obaya ena. In this case gentamicin. Gentamicin is an injectable antibiotic. And kwa chipatala amabaya chalitatu. Ndei waja mapito kagula mwina ka tray ka gentamicin kaja mwina 20,000 or so. Nkuira nawo kunyumba ndukaprinta malebo olemba kuti gamora. Nkuchotsa lebo ya gentamicin ija ndumala lebo ya gamora nkumwana kuti matugulitsa titatu pa mtengo wa between 90,000 and 260,000. So tindumboni kuti chinthu amagulitsati ndi gentamicin. Gentamicin si mankhwala HIV, si antiretroviral medication. Ndekuti it's a criminal enterprise. And according to Malamulo athu PMRA Act, section 98, this is falsification ya medicine. If you falsify medicine, is an offense, and if you are found to have committed offense imene, you are liable to pay 10 million kwacha imprisonment plus imprisonment at 10 years. Awawa kumangochi tukamba mu statement wa they just like kuti they paid 2.5 million. This was supposed to be 10 million and go to prison also for 10 years. So this is a criminal enterprise, straightforward, and we have proof. Detipite ku
funso lina limene sanadzamba panga comment siwo here kuti tipange comment bwino api MRA kodi situ kungofuna panga concede kuti kulidi mankhwala out there and ife nthambi ya boma mwina tukanga tufuna tizibisa koma mankhwala si chinthu chofuna kupulumira yayi munthu akatapeza mankhwala a matenda ena aliwonse HIV inclusive amene pali process imene amapangira approve mankhwala process imene timayesera mankhwalawo nkupanganso approve mankhwalawo for use on the market for use muzipatala pali mafezi amene munthu amene akuganiza kuti ali ndi chinthu chikhozo chiza ayina opanga for example maphases a clinical trial. This is called clinical trial. Kuti maphase amati phase 1 umayenera kuti mankhwala tija uyese mzinyama. Ma scientists aone kuti mankhwala wa tikabaya zinyama kuti atuzumafa. Kuti zinyama zimasakala kwambiri. Kuti zumakhanga tizagona. Then amapanga upgrade to another phase. Yoyesa mankhwala wa mu anthu amene ali healthy koma ochepa kwambiri kuti azatha monitor bwino mchipatala. Akaona kuti mankhwala ajaoneka promising apiranso phase ina ijama phase 3 phase imene yoyo ndi jamma mvota awitanira akuti akulayitanira mankhwala awitanira anthu apite ukamanga nawo kafukufuku ukamanga nawo clinical trial. So all these phases are important kuti thamanga kwambiri kozipeza kuti tuganiza kuti mankhwala pozatha 2 years peza kuti anthu ayamba kumwalira. We would have make a very big mistake. So sitikukana kuti munthu akhoza kukhala ndi potential molecule, potential product. Koma achite prove kuti it's really working using this process. That is one. Amene wali mankhwala amene tikuwadziwa kuchipatala neto pangira. Koma poti tikudziwa kuti ku Malawi kuno ndi mayiko ena ku Africa takhatu user zitsamba kuchokera ku midzi. Process we sinatsekeretu kuti kodi anthu sangayuze zitsamba sinatsekeretu. We have put in place a system yoti munthu ngati akufuna kuti apange akhaini mankhwala amene wowo pa market ngati process dinayambe abweretse publications chifukwa alipo anthu ena kunja adapanga study chitsamba chakucho. So you can bring ku PMRA ma attachments ma studies amene achitikako ndi chitsamba chofana ndi chimene chocho. Chifukwa ma studies imene muja mkafufuko amene muja ndiye imene APM atimapanga review risk atapanga izi adaona munthu anamagaza kuti atapanga izi kuti ma publications amene wo akhale oti ali mu reliable journals. Tete ndi guideline ndithu yabwino yoti nakambira naso kale ndi anthu amene apanga zitsambawo takumana nawo ku Nzuzu takumana nawo pakati pa takumana nawo ku South system yako idziwa kuti we are putting in place a system ungati pali pano watufuna kuti sanafike kumene koko tipange mitigate against risk yopanga advertising. Chifukwa as we wait sitingane kuti tidike kuti zamapanga register pamene anthu akumwalira pogula zinthu zonse sizili zabwino. So we are mitigating risk pa level ya advertisement while we are putting into place system yoti zipangira register mankhwala azitsamba. I will ask okay. Zikomo kwambiri ndingofuna kuyankhapo funso limene yanena kuti anthu amene anali involved pa nkhani yokhuzana ndi gamola nkhani imene tikukamba panoyi munatani nawo ndipo zili pati. Monga ma statement imene awerengedwera tamva onena kuti these people were charged, some other people went through the courts and they were charged 2.5 million. Komanso tamva za munthu wakumwanza amene so anachajidwa. Komanso nkhani isinathe amene kuti tikupitiliza wiki ya mawa tili ndi nkhani ku court on the same kwa munthu amene tinampeza kuzomba akupanganso nkhani za gamola zomwezi. Kuonjezerapo kafukufuku utasirapo mpoyi kafukufuku akupitilizabe tili ndi akatswiri athu mogwirizana ndi apolisi amene tikadafufuzabe pa nkhani imeneyi ndipo tipitiliza kuabweresa anthu amene akupanga zimenezi to book. Chifukwa chonena kuti zimene akupangazi monga ma statements anenedwera ndi zinthu zosayenera
anthu ena akhala kuti akufuna chithandizo koma apwetekeka chifukwa chakusadziwa chifukwa cha zosayenera zimene anthu amenewa akupanga. Ndiye tikadagwirabe ntchito pa anthu amenewa kuwabweretsa kuti makhoti agwirepo ntchito yawo chifukwa zimene akupanga ndizolakwika. Zikomo. Mongonjezera funso lina limodzi anafunsapo ena kuti kodi ndi Gamora ikhayo? Ayi, si Gamora ikhayo. Kwa pa Gamora apa tapezapo a relevant example yoti tigwiritse ntchito kuti perekere information imene tikufuna kupereka. Pa Gamora pali ma problem awiri. Pali problem yoyamba ya imene alimbanaka ya falsification of a product contrary to section 98 and ilindi ma fines ndi zotsatira zake, ma sanctions zotsatira ake ena. Kwa pali problem ina imene tikufuna kwambiri imene mutu wa press conference iyi ndi ya advertisement. So pa advertisement pa PMRA Act section 68 subsection 2 68(2) says advertisement of any medicine or allied substance, ngati ma traditional medicines aja ali mgulu la allied substance, so ndete apanga cover scope yonse ya chimene munthu akhoza kumwa kuti papotedi kuti achire, shall require prior screening and approval by the authority. Straight. So it says ngati chinthu chikudza mankhwala akuchipatalawa kapena allied substances but traditional medicines ndi zina suli ololedwa kupanga advertise unless you have an approval from PMRA according to this act. Tinanenaso ma forum amene tinakumana ndi ma practitioners ama traditional medicines ma region kuti ayambe kupereka ma applications before those medicines are advertised ma radio ma TV station. And ambiri anayamba kwambiri. Murati muonetsetse there's been a change in terms of quality ya ma messages amene abwera pa ma radio station ndi pa ma TV patu. So abweretsa application, our team reviews proposes ma amendment kuti apa musinteza kuti zioneke bwino kenako zipita pa TV kapena pa radio. Our problem in this case, in the case of agenda ya press conference, this is going to social media platforms. Kumene surveillance yathu kuti tifikire tidziwe kuti wakuti pa social media kupaneza kuti wakuti pa sapaneza kuti is a bit of a problem. It's easier ndi ma TV ndi ma radio stations. Now we want to get the nation further to assist us in identifying those hotspots, more pressure points. I mean, this is suspicious. Why is this person doing this? We have abanga deceive Anthu. Come to PMRA, come to NAC report because we want to deal with them the way we have dealt with Gamora. Because the Gamora was the same thing. They were sharing a lot on social media. But the PMRA, NAC, police tried to track them and but we got some of them. So this is the very reason why we're trying to put across this agenda ya press conference. Zika. Why is it that the people that have been caught are being charged like 2.5 million, and yet the law says they should be charged 5 million above? Don't you think this is going to, perhaps those people have money, they can pay the money, and you can't perhaps fight them further? I don't know. All right, titenge so mafunso ena. Mwina this will be the last round. Okay, ndi mafunso awiri ongonjezera. Choyamba ndimafuna ndifunse kuti amene akumapanga replace kalebo ka gentamicin ndi Gamora
munayesa kupanga kafukufuku fedha kuti akumakhala ndi access bwanji ya genta ifa akamapatsidwa ngati kuchipatala kuja mwina sangango apasa ochuluka akumapeza access yotani kuti mankhwala amene awapeze. Funso lachiwiri mwakambapo mwafotokozera bwinobwino kumbali ya zomwe zikuchitika ndi zolinga zake kumbali ya mene anthu akupangira. Komano ena amanena kuti ena amanena be kwambiri kuti mwina mankhwalawa atha kukhala kuti alipo komano mwina anthu makamaka adindo anapanga decide kuti mwina tisazibwerese poyera chifukwa choti mwina just to save ntchito za anthu maso kuti HIV yopayoka it's a source of employment mwina kapena ndi choncho kapena what's zona zake zikoma. Any more questions? So ngati palibenso funso lina tipereke mpata kuti ayankhe mafunso atatu amene afunsidwa. Zikoma kwambiri ndi I'll handle the one which says how do these people, how were they accessing the gentamicin, considering that kuti kuchipatala amapanga control dose. So from the case that we had and hawawa amapanga access gentamicin in ma retail pharmacies. So they were going there with the issue panobali kukhoti koma ndionena kuti amapita ku pharmacy kuja ndikumene amakagula gentamicin to be disguised kuika ma labels kumagulisa ngati kuti ndi mankhwala a HIV, cure ya HIV AIDS. So even those pharmacies, the issue is still in court, it has not been finalized yet, but the source was the little pharmacies for this case. Thank you. Zikoma kwambiri ndi ankhapo funso lokuti chifukwa chani mapenalty amenewa anali ochepa kuposa mwina amene ma act wa akunenera. Chifukwa PMRI akamba za 10 million ku act ya NAC mu section 25 imakamba zokuti akakhala munthu osati kampani 5 million kapena amangidwe kwa zaka 5 pamene kakhala kuti ndi institution ndiye kuti kwena kupereka 10 million kwacha. Koma taona kuti makesi onse amene agamulidwa kale ndalama zimene zimaperekedwa zinali makamaka makesi akumanguchi zinali zochepa. For 2.5 million yosinali ngati mlandu umodzi. Panali milandu yosiyana pena panaperekedwa 350 pena chani kufika mpakana pa 2.5 million ipo. Ndizoona adi ngakhale ifeyo amabungwe awiriwa tili concerned kuti ma charges wa akumakhala ochepa kusiyana ndi mmene anayikidwira. Plan yathu ndi kuti tipange engage the judiciary kuti tikambirane kuti kodi sentencing ya makesi amenewa iziyenda bwanji chifukwa chakuti akupanga hando pakali pano ndi ma magistrate court. And namva kuti ma magistrate court amakhala ndi limitation pa ma sentence amene angathe kupereka. Ndeti kwena kuti tikambirane nawo kuti tione kuti kodi kapena zingo weluza mulandu koma sentencing zipita ku high court kapena atani atiuza tipanga go through attorney general kuti atithandize kuti kodi tingapange motani. Ngakhale board ya NAC inali concerned kuti kodi tingatani kuti zilango zimenezi zikhale zokhwima kuposa zimene zikuperekedwa. Koma mlandu wachiwiri wa kumwanza amene amayimira boma anapempha ndithu kuti mwina ikakhala ndalama ikhoza yosavuta kupereka. Nchifukwa chake anapatsidwa 15 months imprisonment panalibenso option ya kupereka ndalama. Pakali pano ali mundende sanapereke ndalama chifukwa timadzoti ndalama ndiyosavuta munthu kuisaka ndi kupereka. Zikoma kwambiri. Pankhani ya kapena mankhwalawa kungobisidwa kuti tikhale ndi mchere tikhale ndi ntchito. Ndanena kale kuti palibe kafukufuku palibe kakhale jano iliyonse chifukwa makafukufuku athu okhala anapangidwe ku Malawi kuno koma timakhala ndi access kuma kafukufuku onse amene akuchitika dziko lapansi. Ndipo website ya UNAIDS limene libungwe lalikulu lokhudza kuthana ndi matenda a HIV pa dziko lonse lapansi limakhala ndi information ina iliyonse yokhudza HIV. Ngakhale so World Health Organization pali mukhoza kuti muna ku Malawi kuno kwakutinamiza
mukhoza kupita pa ma website osiyanasiyana ndikukaona tikoti kunjaku kapena mankhwala anapezeka ndikwathu kokha kuno akuti namiza ncholinga chokuti ntchitozi zikhalepo koma motsimikiza Malawi onse kunjako pakali pano palibe mankhwala a HIV amene anapezeka ochiza HIV. Palibe katemera otetsa kuti munthu asatenge kachilombo ka HIV amene anapezeka. Pakali pano tikudalira ma ARV othandizira kuti munthu akhale wathanzi, komanso kwa munthu amene mwina ali pa chiopsezo tikudalira PrEP ndi mankhwala amene akuthandizira kuti munthu asatenge pamene ali pa chiopsezo. Mafuna ndionjezeponso kumaliza kuti nkhani ya information, lamulo la HIV Prevention and Management Act section 24 likunenetsa ndithu kuti the commission shall accredit any piece of information of HIV and AIDS before it is disseminated to the public. Kusonyeza kuti munthu amene akuona kuti nendi ndi uthenga oti ndiuze anthu kayafuna agwiritse ntchito newspaper kaya radio kaya pa social media akuyenera afuse, akuyenera apereke kunaki kuti uthenga ndili nawo wokhudza HIV ndoona ndoyenera ndikhoza kupereka kwa anthu kuti aumve. Ndipo tili ndi email address accreditation@aidsmalawi.org.mw imene akhoza kupereka uthenga umene ali nawo. Ngakhale madiveti ambiri mumaonawa kaya tupanga World AIDS Day kaya tupanga iti mabungwe amene amapereka madiveti okhudza HIV information amapereka ngakhale ma IC materials onse amapereka kunaki, ndipo timakhala pasi ndikuunika kuti information ikuperekayi siwononga anthu koma ndiyothandiza ndipo ndiyoyenera, ndipo uthengawo ndiyoyenera kudutsira pamenepo timapereka approval. Mphamvu zimenezo bungwe la naki lili nazo ndithu kupanga approve uthenga uliwonse opita ku public. Koma podziwa kuti mwina malamulo ena okhodza kayendetsedwe ka uthenga mu masambo osiyanasiyana aliso ndi makra, chifukwa tinanena kuti tipitiriza kugwira ntchito limodzi ndi amakra kuti kodi tingatani kuti tithetse nchitidwe opereka uthenga osokoneza anthu ku public zikomo. Zikongo mbiri ndimafuna ndingonjezerapo ofusa oyambirira anafusa kuti kodi zina la gamola lili kuchokera pati, kodi sindiye kuti gamola iyi ndi mankhwaladi ndi anthu amatenga mastika kumaika pa jenta kuika zina la gamola chifukwa choti gamolayo ndi mankhwala. I think that was the first question. Ndeno ndimafuna ndingowerenga papa information imene ilipo pamene panachokera zina la gamola. So it's an article on the internet. It says that gamola does not cure HIV. So the text goes like, an Israel biotech company has issued a misleading press release which has encouraged some media outlets to falsely suggest that a new drug, gamola, may be a cure to HIV. Zion Medical report that their study enrolled 9 patients in Uganda. For the first 4 weeks, patients received a new drug called gamola. Most patients showed a significant reduction to viral load up to 90% from the baseline during the first 4 weeks. However, in the second part of the study, patients also received conventional antiretroviral therapy. The result found that combined treated patients demonstrated sustained viral suppression and achieved HIV-1 RNA of less than 300 copies per ml and showed up to 99% reduction in viral load from baseline with 4 weeks. Now, this is no better than conventional antiretroviral therapy, which is, of course, the trial participants were also taking. The study has not been presented at a scientific conference, published in a peer-reviewed journal, or registered with a regulatory agency. I think I can stop there. That's what I wanted to add, that it was a false scientific publication which started the name of Gamora. So people are using that name based on that untrue scientific study suggesting that Gamora can cure HIV. Thank you. Yeah, I wanted just to add something on. There was a question
why we took time to start following these Gamora guys. Yeah. So what I wanted to emphasize that before any action, we start with intelligence. So we started receiving these reports of Gamora. I think it was around December, if not November, on social media. So upon alerting the organization about the messages that were circulating on social media, we had to sit down and gather intelligence. How do you get these guys? So, this e-world is so complicated. It wasn't easy. So from December, then we made some headways around March, where we got some clues that I think this is the best way how we can handle. So you can see that we started following them from March. From March we started following them. So we started investigation in March. After investigation, we waited to see, because there were a number of suspects that we were following. So we wanted at least to follow a number of them, so that when we come to a day like this, we have at least enough information to tell the nation. So we can't say we trade in handling these issues. There were processes that were followed, intelligence, investigations, and to this meeting. So thank you. This is what I want to write. Thank you very much. Tithokoze akuluakulu athu, Director General PMRA, Chief Executive Officer NAC, komanso akuluakulu ena amene achoka ku mabungwe awiri amenewa, komanso anzanga olemba nkhani chifukwa cha kupezeka kwanu. Tikupita kumapeto kwa function yathu, ndiye ndipereke kwa akuluakulu athuwa DG PMRA komanso CEO NAC kuti mwina angophera mphongo your closing remarks, DG PMRA, and thereafter CEO NAC. Zikomo kwambiri tonse amene tabwera pano. Taona pano akuluakulu kuti vuto limene tabwera pano la Gamora linayambika ndi sharing advertisement ya product yoti inali yosayenera pa social media. Taonanso kuti lamulo lathu la PMRA Act section 68 yanenetsa kuti munthu aliyense asachite advertise mankhwala pa social media, kaya pa TV, kaya pa wireless, ngati alibe chilolezo yoko ku PMRA. Message yotipititse out there is onse amene ali mankhwala ofuna kupanga advertise abwere taunikire message yo, tipereke chilolezo, kena kwagwitsa chiro chilolezocho kuti kapange advertise kan ku radio, kaya ngati akufuna kupanga share so pa social media. Zikomo kwambiri. Thank you very much, especially to the members of the press for granting us this opportunity to let all Malawians know that the information that is trending on social media or anywhere, because it's not just social media, we know that even in the communities, people can be talking about a cure for HIV. What should be known is there is no cure for HIV. We have ARVs that help to control HIV, that suppress the HIV, to give people living with HIV a healthy life and productive life. May we all go out there and tell the truth, that if you hear anything, whether it is about Gamora or any other product, traditional, modern, or even faith healing, there is no cure for HIV. For those that are HIV positive, continue taking ARVs. It is the only scientifically proven treatment to give a healthy life. Thank you. Thank you so much, CEO NAC, DG PMRA, all officials from PMRA and the National Health Commission,
members of the press, ladies and gentlemen. Here now marks the end of our press briefing this morning. We sincerely thank you for availing yourself to this important call, and I hope whatever we have heard, we will be able to propagate the same to the masses, and let's spread the right message, right information. We members from the press, we have to be exemplary, and we have to report accurately. We strongly depend on you time and again, because you assist us tremendously in spreading information. Amainde abambo tafika pampama pedu pa msonkhano wathu umene tinakonza odziwisa anthu nkhani imene tinabwera nayo pano yokhuza mauthenga olakwika amene akumafalisidwa m'masamba Anchezo okhuza kuti pali mankhwala ochiza HIV. Pomaliza penipeni tizapempha muzatisekera bwana Chasukwa, then mwina basi kukhala mafunso awiri atatu amene tingafuna kufunsa akuluakulu athuwa ali available, just maybe few amene mungakhale kuti mungafune one-on-one interview ndi akuluakulu athuwa tiapempha kuti mupange interview imeneyo tikamaliza pemphero, then tikamaliza ma interview amenewo, then I think it need refreshments amene tizakuitana ninonse kuti tipange participate. Over to you bwana for closing prayer. Let us pray. Our Heavenly Father, as we come to the end of this press briefing here today, may the matters discussed serve as a catalyst to move us forward and cause us to advance true information on HIV cure. May we live here recognizing you as a God of all wisdom, and a National AIDS Commission, komanso a Pharmacy and Medicines Regulatory Authority. Nkani yaikulu kukhala internet and of course social media and the information that people are getting on social media about medicines pertaining to HIV. And bakadali pano tithokoze anzathu apo tibweresera issue imeneyi for us to have a true picture of what's happening in the background, impact yomwe yakhala iliponso ndi mmene takhala tikupangira deal with zinthu zimenezi. Bakadali pano as a people we are meant to be vigilant and on our own of course, and also kumafunsa mafunso osati kungoona chinthu chalembedwa pa tsamba la Anchezo kalekale kukhulupirira zinthu ngati zimenezo. Iyayi ndi bwino ndithu ngati munthu sukupeza bwino also to go beyond Dr. Google, Dr. Facebook, kukafunsa kuchipatala kuti ndamva ngati kuti amanena kuti pali research yakuti pali chakuti mankhwala mtundu otere. Is this true? For our own safety and health, it's best to go back to our doctors, best to go back to the health professionals to help us to assess, to see what is good for our bodies. And bakadali pano abanga some myth busting which has been good for us ngati dziko kuti tidzionena kuti yayi mankhwala amene akugulitsidwa ndiponso ma price odula kwambiri ngati amenewo ma 90 chakuti 120,000 on the market, mankhwala amenewa sachiza HIV, and to this day palibe mankhwala ochiza HIV. Chachikulu kupitiriza with the ARTs, kupitiriza kumakacheka ma viral load, kuonetsetsa kunena kuti mankhwala munthu akumwa tsiku ndi tsiku. Also ngati anthu osamalanso mwina achibale amene ali ndi HIV, living with HIV, making sure that we are protecting them, helping and safeguarding makamaka achinyamata athu, kuonetsetsa kunena kuti makolo, ma guardians, were playing our part in making sure that the young people are taking their medications. Olachibale athu ndithu akumwa mankhwala awo munjira yoyenerera, kupita kuchipatala kumathandizira ndithu pankhani yoonetsetsa unena kuti they're staying healthy and staying safe with the right information and getting help from the right places. So once again, nkhani ndi imeneyo,
false information online, that's a thing that's happening now, and it is everywhere. So it's best for us to be vigilant and to be able to know what is true and what isn't for our own health and safety. I think Kati Muliso Meneali, a national coordinator, are young people living with HIV, and akara akufigura kulitane nafe kuda adrongo sole bangono. Mwina so the impact yomwe it's been. Please join us. The impact that young people have felt just by taking on information. Zimene, thank you so much for joining us. Welcome. Ndeno mwina mutango tulongosolera pangono impact yomwe yakalapo pachinyamata pankhani ngati imene. This information is correct. So for achinyamata ambiri living with HIV, kupeza information imene already amakhala kuti atopa ndi kumwa mankhwala, and with this thing I'm at, oh okay, ndapeza hope yanga, I have to stop taking medication, I should buy for example the false drugs, and this has affected achinyamata ambiri oti amapanga adhere bwinobwino. And we have to remember kuti treatment ndi njira imodzi ya prevention. Wachinyamata amene akumwa mankhwala mwandondomeko ali ndi chance yoti sangampatsire munthu wina akachilombo. The chances of transmission are very, very low. They're coming in with this information zapangitsota achinyamata asiye kumwa mankhwala, and by end of the day chiwerengero ka chilombo kawo kakukwera, meaning kuti sakupanga affect achinyamata okha amene living with HIV komanso amene alibe HIV kuti akhozotengera ka chilombo. Yes, that's so true. Considering how aggressive and how quick information moves online, as someone that's leading, especially in that space, what investment have you put in to making sure that the right information gets to the young people online? And I'm not talking just malo or siana kuma, specifically targeting my TikTok or my Facebook, my influencer and siana to counter information. What kind of investment are we making currently? Okay, so for kumbali ya achinyamata ngati fe bungo yathu tili ndi Facebook page pamene pamakhala correct information about HIV. And not only that, we have talked about my social media influencers. Tiso ndi wachinyamata wathu Violet Banda, I think anthu ambiri pa TikTok akhala kwa kumpanga follow. She shares crucial and correct information, and I think iso anthu atata apange follow Facebook page yathu. With this also misinformation, we're going to be sharing my sites, I mean achinyamata anga mapite kuti apeze correct information. I think not only we can say kuti health facilities or akuchipatala komanso pa social media apo paliso achipatala ena amene apanga so disseminate more information. Ndeta khaso tukwapanga encourage achinyamata kuti azipanga follow my site oyenelera kuti apeze information ngati imeneyi. I thank you very much, and thank you for the work that you're doing. Thank you very much. Welcome. And of course, that's the National Coordinator for Young People Living with HIV, Eleanor Mwansinga, just sharing a bit about the efforts that they're making, also the impact that the false information has had on young people in Malawi. On that note, I thank you for joining us. Stay vigilant, look for right information from the right sources, and that will be able to take us very far in this life in protecting us and also keeping us in the right lane. My name is Ruth Laisi. Until next time, keep it Zodiac. Plenty more coming your way. Thank you.